Hello everyone, Digital Bazar pra sob ke salam janai ase. Aro Digital Bazar ta aji kote ahi kena ase koile to Niuland town osor te Jehese village te ahi kena ase de. Aro Jehese to Niuland town pra just 5 kilometer ahise koile pai jabo. Etu Rengmapani road te ahise koile pabo. Yate ekta farmland dekhai dibo. Yate thik aro dusra ghas khan thakia laga ek pura 3 bigha enika nishina ase. To etu mati ekta dekhai dibo, village pata ase. Manu etu malik to ekdam urgent bikai ase. To moi boundary dekhai dibo apni ke first. Eku nai. Boundary to dekhai dibo. Etu yate rubber bagan ase de. Aru rubber bagan next te he etu mati tu ase. Etu ghas ekta, etu ghas dikhi ase na. Yate pra he etu boundary ase. Ena kuri kena etu sida rubber bagan la side side enika jabo de. Enika sida etu jabo. Yate nai hoile bi 300 meter nishina ephale jabo. Aru etu rubber bagan, etu post laga etu bhitor phale etu sob teak khan ase, dusra ghas khan bi ase, dusra wood khan, enika sob plantation tu enika ase de. To olop solop moi bhitor te dekhai dibo apna khan ke. Aru etu kinika di ase koile tu malik pura koa tu sob ek bar te 18 lakh 50,000 koi ase. Aru olop solop tu komti kuri dibo koi ase. Total tu 18 lakh 50,000 ena koi ase. Yate enika sob teak khan enika lagai kena ase. Teak dangor ghas khan bi ase. Enika apna khan ke etu dekhai dibo. Etu khan ase. To etu kiman ase koile tu ek pura 3 bigha upor te ase. Etu lump sum koi ase de, bhal pura nap kurile tu etu tu dui pura bi ulai jabo. Aru malik pura etu kiman pura dibo koile tu 18 lakh 50,000 koi ase. Tate olop solop negotiate kuri dibo koi ase. Apna khan interested manu khan moikhan Digital Bazar te apna khan contact kuribi. Screen te number di kena ase. Apna khan jaga sabo koile ani kena moikhan jaga bi apna khan ke dikhai dibo. Apna khan first time moikhan la channel te visit kuri ase koile morom pra subscribe kuri dibi, like button bi dabai dibi, sathi bhai khan ke bi share kuri dibi. Etu nishina apna khan notun notun video la update khan pai thakibo. Aru age te koa nishina etu Niuland town te pura just 5 kilometer ahi kena Jehese village te ase. Etu apna khan interested manu khan moikhan ke contact kuribi. Aru moikhan Digital Bazar te apna khan visit kura karne moikhan Digital Bazar pra sob ke thank you janai ase.